Seguidamente hay una instructiva en aymara. Después del diálogo que hemos ejercitado, hay una instructiva que dice: Manqhax jaqinakax kun luriripxisa, uka uñjatas arst'añäni. Otra vez les voy a repetir. Manqhax jaqinakax kun luriripxisa, uka uñjatasa arst'añäni. Seguidamente hay una pregunta que dice: Jupax khitisa, ¿quién es él o ella? Kun luririsa, ¿qué sabe hacer? Kawkins irnaqi, ¿dónde trabaja? Eso también ya tienen en el cuaderno. A continuación tenemos los incisos A, B, C, etcétera. Eso ya tienen que trabajarlo ustedes. Por ejemplo, al inciso A corresponde el número 7, porque ese es el chofer, el auto apnaqiri. De esa manera ustedes van a ir relacionando, ¿no?, los gráficos con los incisos y los números. Tienen ustedes esa tarea. Lurañanakat yatxatañataki. Jupax khitisa, kun luririsa, kawkins irnaqi. Jupax Mario Alvarezawa, jupax auto q'iwiriwa, jupax Chukiyawu markan irnaqi. Jupax Roxana Limawa, jupax qullirir yanapiriwa, jupax qullañ utan irnaqi. Jupax Álvaro Garcíawa, jupax yatichiriwa, yatiqañ utan irnaqi. Jupax María Mendozawa, jupax laka ch'akha qulliriwa, jupax consultoriopan irnaqi. Jupax Eric Illanisawa, jupax qulliriwa, jupax qullañ utan irnaqi. Jupax Cristina Ticunawa, jupax Alaquipawa, jupax qhathun irnaqi. Jumax kun luriritasa? Nayaxa arxatiritwa. Jupax kun luririsa? Jupax yatichiriwa. Jiwasax kun luriritansa? Jiwasax yatiqiritanwa. Nayax kun luriritsa? Jumax auto apnaqiritawa. Lurañanakat yatxatañataki. Jupax khitisa, kun luririsa, kawkins irnaqi. Jupax Mario Alvarezawa, jupax auto q'iwiriwa, jupax Chukiyawu markan irnaqi. Jupax Roxana Limawa, jupax qullirir yanapiriwa, jupax qullañ utan irnaqi. Jupax Álvaro Garcíawa, jupax yatichiriwa, yatiqañ utan irnaqi. Jupax María Mendozawa, jupax laka ch'akha qulliriwa, jupax consultoriopan irnaqi. Jupax Eric Illanisawa, jupax qulliriwa, jupax qullañ utan irnaqi. Jupax Cristina Ticunawa, jupax Alaquipawa, jupax qhathun irnaqi. Jumax kun luriritasa? Nayaxa arxatiritwa. Jupax kun luririsa? Jupax yatichiriwa. Jiwasax kun luriritansa? Jiwasax yatiqiritanwa. Nayax kun luriritsa? Jumax auto apnaqiritawa.